بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. 28-гӀа аят, قوله تعالى, АллахӀа дош да: يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. Ва иман дилла нах, мушрикаш нажас ба, уж Масджидул-Хьарама гарга ма боагӀалба, АллахӀа ер шу дӀадаьнначул тӀехьагӀа. То есть ийслагӀа шу да из, Абу Бакр, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀавахийта наха хьажол хьалхаваьнна. Наха хьажол хьеха, хьажол дайта нахага. ТӀаккха цун тӀехьа Ӏали вахийтав цо, رضي الله عنه, из Бараъа Ӏодийша аьнна, АллахӀа элча причастный вац мушрикашца договорах аьнна. Шу дӀадаьнначул тӀехьагӀа, из ийслагӀа шу дӀадаьнначул тӀехьагӀа, кхы мушрикаш укх Масджидул-Хьарама хьагарга ма боагӀалба аьнна, АллахӀа кхайкарал дӀахайтад, кхайкарал даьд, сурат, аят доссадаьд. ТӀаккха шу нагахьа санна кхера, йоах АллахӀа, къелах, бедности, къел, цох шо кхера нагахьа санна, АллахӀа дӀаьхий дергда шо ший камаьршалах, ший рузкъанах, шийна лой. АллахӀ ховш ва, ховш ва, хьаким ва, то есть мудрый ва. Эггара хьалха АллахӀа иман диллача нахага мушрикаш нажас ба шоана, йоах. Нажас ба аьнначул тӀехьагӀа Ӏаламнаха цхьаболчар в прямом смысле нажас ба уж, то есть лувчар тӀа долаш ба уж яхар да из цига аьннад. То есть лувчар, из Къатада аьннад, رحمه الله. Къатада воаш кхы Ӏаламнаха аьннад. ТӀаккха цхьаькха, цудухьа цунна тӀа а тайжа, укх аята тӀа а тайжа, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, رحمه الله, халифа, кхыметтел каьхат яздаь хиннад яхӀудаши, насараши, христианаши, иудейши юхатоха, маьждиге, бусалба наьха маьждигашка хьачубулларах юхабетташ, хьачу ма буллийта уж аьнна. Ше яздаь каьхата основаца, хӀана санна дац, укх аята основаца деш, тӀа а тайжа, хьачу ма буллийта аьнна цо уж, хӀана аьлча нажас ба уж аьнна аято яхандаь. Бакъда дукхагӀа мел болча Ӏаламнаха мушрикаш а, вообще кафираш а нажас ба аьнна цига ловш дар дукхагӀа, цар чухье йоах, чухье, то есть АллахӀ воацачунна цар Ӏибадат деннадаь, ширк деш, кафираш боландаь, из нажас да из цига дувцар, нечисташ я уж, чура бӀеха ба уж. А цар тӀера дегӀ нажас да яхар из нийсагӀа дац, то есть тӀера цӀена ба уж. Ясно, белгала хьона цунгахь нажас доалларг хьона ца хой, дӀахо цӀена хилара тӀатовш саг. ТӀаккха АллахӀа ер шу дӀадаьнначул тӀехьагӀа кхы юхе ма боагӀалба уж аьннад. То есть из ийслагӀа шу да из вай яхаш дола, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из ийслагӀа шу дӀадаьнначул тӀехьагӀа 10-лагӀча шера Хьаджатул-Вадаъ яхаш дола хьажол даьд. То есть Ӏадика ювцаш дола хьажол да из, прощальный хадж оал цох эрсий меттала. Из хьажол даьд пайхамара, صلى الله عليه وسلم, 10-лагӀча шера. А ийслагӀча шера Абу Бакр вахийтав цо, цун тӀехьа Ӏали вахийтав цо, сурат Ӏодийша, из аяташ Ӏодийша. ТӀаккха дӀахо АллахӀа йоах: وإن خفتم عيلة, шо нагахьа санна къелах кхераш дале. То есть иман диллача нахага шо нагахьа санна къел тӀаяра кхераш дале, мушрикаш гарга ма байта аьлар царна, то есть маьждиге хьагарга ма байта, кхы хьачу ма байта, хьалувца уж, боабе уж, хьакорабеш метте царна, осада е, осаждать бе уж, засада е царна аьнна, дийшар-кх вай аяташ. Из мел дола хӀама хилча, тӀаккха бусалба наха, бусалба наха шайтӀано цхьацца уйла чукхесса хиннай. Уйла чукхесса хиннай. Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما: لما نفى الله المشركين عن المسجد الحرام ألقى الشيطان في قلوب المؤمنين الحزن. قال: من أين تأكلون وقد نفي المشركون وانقطعت عنكم العير؟ ШайтӀано, АллахӀа мушрикаш Масжидул-Хьарама гарга ма байта аьнна, дӀагаьна баьхачул тӀехьагӀа, шайтӀано уйла чукхоссар йоах имандолча наха, бусалба наха, ай, сагото чукхессай царна, гӀайгӀа чукхессай царна дег чухьа, мичахьара хӀама дуаргда оаш хӀанз. Мушрикаш дӀа ма хоабабий шох, дӀагаьна баьхабий, кхы гарга ба йиш йолаш мишта ба уж аьнна. Иштта уйла чукхессар йоах. ТӀаккха АллахӀа бӀаьхий бар уж йоах, Ибн Ӏаббаса йоах дӀахо: «وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء». Шо кхераме нагахьа санна кӀалхагӀа, АллахӀа дӀаьхий дергда шо ший камаьршалах шийна лой. Аятаца АллахӀа аьлар йоах тӀаккха, فأمرهم, АллахӀа амар дир йоах иман долча нахага, بقتال أهل الكتاب وأغناهم من فضله. Китаб ахьлашца, люди Писанешца АллахӀа тӀом бе аьнна амар дир, тӀаккха АллахӀа бӀаьхий бар уж, то есть джизьяца бӀаьхий бар уж, кафираша унижен хьателаш йола налог я из, иман долча наха, бусалба наха, бусалба наьха казна чу. То есть АллахӀа джихӀад тӀадилларца, люди Писания болаш бола нахаца тӀом бе тӀадилла. То есть хӀанзалца мушрикашца беш ма хиннабий цар тӀом, хӀанз люди Писанешца царна тӀом бе болабелча, ахьлу китаб, жугтий, христианаш. ТӀаккха АллахӀа бӀаьхий бар уж джизья хьателаш, хӀана аьлча, мушрикашкара джизья хьаэцаш, джизья хьаэцаш хӀамаш хиннадац, хӀана аьлча мушрикашкара ислам хьатӀаэца боабу. А люди Писания бола нахагара джизья хьаэцаю. ТӀаккха цунца АллахӀа бӀаьхий бар уж. Шортта рузкъагахьа паргӀато йир бусалба нахага. Из цхьа хӀама да, уж бӀаьхий баь долаш дола хӀама. ШоллагӀдар, Ӏикримагара дувц, رحمه الله. Мушрикаш Масжидул-Хьараме хьабоагӀар йоах. ТӀаккха яа хӀама яхьаш боагӀар йоах, шоаш царна базара. ТӀаккха царга нахьи даьчул тӀехьагӀа, уж кхы хьаехе ма байта аьнначул тӀехьагӀа, бусалба наха, хӀанз мичахьара юаргья вай хӀама, хӀанз мичахьара хургда вайна аьнначул тӀехьагӀа даар. АллахӀа догӀа Ӏодоссадир царна йоах, цул тӀехьагӀа дика хьадаьржар царга. То есть дикаш паргӀато хьайир. ТӀаккха иштта Даххьака из аьннадале, цхьаькха къамаьл да Даххьака, رحمه الله, цо йоах: كان الناس من المسلمين يتألفون العير، فلما نزلت براءة بقتال المشركين حيثما ثقفوا ويقعدوا لهم كل مرصد، قذف الشيطان في قلوب المؤمنين. Ибн Ӏаббаса аьннача санна йоах Даххьака укхаза. На бусалба нах цу караванаца, геттара караванца дӀаувш, караван базара хӀама леладеш бар. ТӀаккха Бараъа яха сурат дессачул тӀехьагӀа, мушрикашца тӀом бе аьнна, хьакорабаьча метте царна засада е аьнна, шайтӀано иман долча наьха дег чу чукхессар. فمن أين تعيشون وقد أمرتم بقتال أهل العير؟ Ай, каравана тӀом бе аьнна, тӀа ма дилладий шо хӀанз. ХӀанз мишта дахаргда шо? ХӀанз мишта дахаргда шо, фу дергда оаш? ТӀаккха АллахӀа хайр кхоссар цар дег чу долаш дола хӀама хов-кх АллахӀа. ТӀаккха АллахӀа аьлар царга. То есть приказ, е аят, как будто приказ йолаш цо яхаш санна хул тӀаккха. Даххьака йоах. فقال, АллахӀа аьлар тӀаккха йоах: أطيعوني وامضوا أمري وأطيعوا رسولي فإني سوف أغنيكم من فضلي، فتوكل لهم الله بذلك. Сона мутӀахьа хила, са амрахьа, са амар кхоачашде, са приказ хьакхоачашде, сона мутӀахьа хила, са элчан мутӀахьа хила, аз дӀаьхий дергда шо сай камаьршалах, то есть сай рузкъанах. Аз дӀаьхий дергда шо, аьнна, АллахӀа хьатӀаийцар из йоах шийна. ТӀаккха, إن الله عليم حكيم. АллахӀ ховш ва наьха дег чухьа уйлаш чукхувсаш йола, цар дегӀамаш чукхувсаш йола уйлаш, хӀанз фу дергда Ӏа вай, хӀанз моцал лергда вай, хӀанз кераста нах дӀабоале, ер хургда, воша хургда, яа хӀама йоацаш дусаргда вай. Еррига уж уйлаш хов АллахӀа. Ший лаьшта пайданегӀа дар малагӀа да хов АллахӀа. Ше деш дола амаргахьа. Хьакимун, мудрый ва из. Ше деш дола амаргахьа, ше нахьи деш дола хӀамангахьа мудрый ва из. Ше де аьнна дола хӀама, ше ма де аьнна дола хӀамангахьа мудрый ва из. Наха цунгахьа, эй, я хӀанз ер де ма аьнна дий вайга, хӀанз фу дергда Ӏа вай? Е кераста нах дӀабоале, ахча хургдац, ер хургдац, воша хургдац, аьнна цхьаболча наха оалаш санна хиннад-кх из цу хана, бусалба наха чукхесса хинна уйла шайтӀано. Бакъда цар дӀаяьккхай из уйла. Царна АллахӀа джихӀад тӀадилла, джихӀад деш бӀаьхий хиннаб уж. А таханара бараш из уйла яа еш бахаш ба, дӀаяккха тугаш бац, джихӀад де тугаш бац. ТӀаккха укх аятагахьа вайна дуккха пайдаш хьагуш доал. АллахӀа мушрикаш Масжидул-Хьараме хьачубайта йиш йоацилга хьагу вайна. То есть мушрик волаш саг, бусалба дина относить веш, ше бусалба ва со яхаш, ширкаш деш лелаш вола мушрик, из а ва цига вувцар бе вац, любой ширк деш вола мушрик хьачувайта йиш йолаш вац. ХӀана аьлча АллахӀа нажас ва из аьннад цунах. ШоллагӀа, цу кераста нахаца царна тӀом бе аьнна ше тӀадиллачул тӀехьагӀа АллахӀа ший лаьшта, царна чуухаш йола уйлаш, я хӀанз продовольствие еш дус да, хьатӀа товар доацаш бусалба нах, ахча дӀахадаргда, царца лелаш, уж бахьанца дахаш да вай. Еррига уж уйлаш, хӀамаш, уж шайтӀано чукхувсаш йола уйлаш я, уж кхы яц уж шайтӀагара мара. Уж бӀеха уйлаш, уж во уйлаш йолга хьайоах вайга, царех гаьнавала везарга, ше де аьнна дола хӀама хьаде дезарга АллахӀа. То есть АллахӀа де аьнна дола хӀама хьадича, дӀахо дар АллахӀага дӀадала мара дезац. АллахӀа тӀатовжа мара везац. АллахӀа аьнна дола хӀама хьадуй нагахьа санна, цо аз дӀаьхий дергда шоана, йоах. То есть тахан бусалба нах нагахьа санна джихӀадагахьа сомабаьнна, джихӀад де аьнна болалой, цу кераста наха духьал АллахӀа бӀаьхий бергба ший камаьршал нах. То есть беркат совдоаккхаргда царна, то есть догӀа дайтар царна, ялат дика хьатӀадалийтар царна, иштта цу кераста нахагара хьайоагӀаш йола трофееш царна АллахӀа бӀаьхий бергба бусалба нах. КӀалхарбаьлга бусалба наьха дукха хьашташ кхоачаш хургда. ТӀаккха из деррига фуд, из деррига результат сийна да, АллахӀа де аьнна дола цун приказ хьачакхъяьккхача бусалба наха. Из хьачакх ца йоаккхе, унижени чура арабовларгбац уж. ТӀаккха قوله تعالى, АллахӀа дош да 29-гӀа аят: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. АллахӀацеи къематденцеи иман ца диллаш бола нахаца, то есть укхаза бувцараш люди Писания ба, то есть хӀанзалца со бийцараш мушрикаш бар, хӀанз мала кафираш ба, хӀанз жугтий, христианаши, люди Писания ба-кх уж. Уж кафираш ба хӀанз бувцараш. Царца тӀом бе йоах АллахӀа, АллахӀа хьарам даь долаш дола, цун элчано хьарам даь долаш дола хӀама хьарам ца деш, бакъдолаш дола динца дин леладеш боацаш бола, китаб денна болча нахаца тӀом бе йоах АллахӀа, цар джизья хьаяллалца, униженный болаш, цар джизья хьаяллалца. То есть униженный болаш цар джизья хьаяллалца яхар, из налоги из цар хьалуш йола, шоаш бусалба наьха хьукма кӀал совцийта, бусалба наьха шарӀа кӀал совцаш, бусалба наьха хьукма кӀал совцаш, закона кӀал, Къуръана, сунната кӀал. ТӀаккха цхьацца защита хул царна бусалба нахагара цар моастагӀчунна духьал. То есть под защитой мусульман хул уж, в то же время униженный болаш, джизья хьателе йиш ба уж, шоаш боаца бара, шоаш бахийтара. ТӀаккха عن يد وهم صاغرون. Кулга тӀара цар хьалургйолаш яхар, то есть цхьан кулга тӀара вож кулга тӀара, из рук в руки цар хьалургйолаш. Из рук в руки цар хьалургйолаш, джизья хьаяле йиш ба уж, униженный болаш. То есть أذلاء مقهورون аьннад цунах. То есть униженный болаш, шоаш низ баь болаш. То есть низ баь яхар фуд хьона, уже низ баь ба уж под исламом уж бахаш хиларах, а униженный ба уж из хьателе йиш хиларах. ТӀаккха укх хьало хьабелгалдоаккх вайна, джизья хьаялар дий, цу ислам, бусалба дина хьукма, шарӀан хьукма, из возвеличивать деш, из доккхадеш хӀама да ер. Куфр унижать деш хӀама да ер, унижать деш, ӀотоӀадеш хӀама да ер, сийсаздоаккхаш. ТӀаккха царна, Ӏаламнаха йоах, царна безам чубохийташ да из кхы шоай дин чура арабовлийта аьнна, ислам чу хьачубоагӀа болаш. То есть униженность дӀателе езаш хилар дий, шоай динах цар дог эккхаргдолаш, ислам величественный долаш бӀарга ма гой царна, шоаш дӀателаш. ТӀаккха цу чу хьачубоагӀа болаш. ТӀаккха уже бусалба нах, бусалба дина тӀа кераста нах тӀабийхар хул цунах. Уже даӀват да ший само по себе, цар джизья хьателар. Уже даӀват да из к исламу, уже цар из джизья хьателар униженный болаш. ХӀана аьлча уже шоай динаш унижен долаш бӀаргагуш я, ислам величествен долаш бӀаргагуш я, шоай дӀателаш я уже ислам шоаш хьачубоагӀа болаш. ТӀаккха из унижен болаш хьателар яхар Ӏаламнаха цхьаболчар тайп-тайпара маӀанаш даьхад укхаза, уж ура латташ хьо Ӏохайна вагӀаш. То есть хьо Ӏохайна вагӀа, уж ура латт, уже унижени из, из Ӏикримагара йоах из верси. ТӀаккха цхьаькха верси я, шоллагӀъяр, Ибн Ӏаббасагара йоах из, то есть джизья яхьаш хьабоагӀа ба шоаш безам боацаш из хьатела, из налог хьаелла безам боацаш шоаш хьабоагӀаш. То есть кхывола саг, валел дӀалеллар аьнна, ший цӀагӀара саг вале, е кхывола саг дӀаоттац цо. Ший из налог яхьаш хьа а вена, ший дӀаелла езаш ва из, из рук в руки бусалба наха. Из унижени я цун. КхоалагӀа мнени цхьаболчар, цар хьаялар дий из, ший само по себе уже из я из йоах унижени. Укх аятагахьа АллахӀа царца тӀом бе безаш хилара бахьанаш, причинаш хьоахайир. Масса причина? Йиъ причина хьоахайир. Диъ бахьан. Хьалхардар. АллахӀаца иман диллац цар. АллахӀаца иман диллац цар, цар АллахӀаца иман дилла баларе, то есть шоаш иман дилла ба ма оал, ма оалий цар, верующий ба аьнна. Но АллахӀаца иман дилла даларе бокъонца, цун элчан тӀехьабаьзза бараш Мухьаммада, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀана аьлча царна юкъе Ӏузайр АллахӀа воӀ ва яхараш ба, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, АллахӀа воӀ ва яхараш ба, субхьанахӀу ва таӀала. Из ясно куфр да цар деш дар. ТӀаккха из иман диллар дац. Из хьалхара причина, бахьан да цар АллахӀаца иман дилла бац уж. ШоллагӀдар. Къематденца иман дилла бац уж. То есть АллахӀа Далла аьннача беса иман дилла бац уж. Да, судный ди доагӀаргда, судный день будет, из вож хӀамаш хов царна, доагӀаргда аьле оал ма оалий цар. Из иман дилла ба ала йиш йолаш дац, хӀана аьлча уж АллахӀаци къематденци иман дилла баларе, пайхамарца иман дилла хургбар уж, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарца иман ца диллача, вождар иман диллар лархӀац. То есть шарӀагахьа царна хьукмаца, царна хӀамаца иман ца дуле, царна пайхамарца иман ца дуле, вож мел дар уже керастал даь ва хьо, иман дилла лоархӀац хьо. То есть АллахӀаци къематденци иман дилла бац уж, шоллагӀа дола бахьан из да. Къематденца иман дилла ца хилар. КхоалагӀдар. АллахӀои цун элчанои, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьарам даь долаш дола хӀама хьарам дац цар. То есть АллахӀа хьарам да аьнна дола хӀамаш хьарам дац цар, элчано хьарам да аьнна хӀама хьарам дац цар Къуръан чу, суннат чу. ХӀана аьлча из мара шариӀат дац, пас тӀеххьара да са шариӀат да, закон да из, цунца руководствоваться де дезаш да укх лаьтта мел дола адам. ДиълагӀа дола бахьан царца тӀом бе безаш хилара, бакъдолаш дола дин, цун тӀехьа бац уж, бакъдолча дина тӀехьа бац уж. То есть динул ислам да-кх из. Ислам тӀехьа бац уж. Ислам тӀехьа беце, дӀахо мел дар дин лоархӀаш дац. إن الدين عند الله الإسلام, ислам мара АллахӀа гаргара дин дац. Цудухьа уж бахьанаш да царца царна тӀом бе безаш хилара, диъ бахьан хьоадаьд укх аятагахьа АллахӀа. ТӀаккха уж кераста нах, уж люди Писания, жугтий, христианаши, уж униженно болаш баха безарга, цунах лаьца дукха шарӀагахьа хьадаьхка нусусаш да, тексташ я. ЦаӀ царех Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, رضي الله عنه, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад аьнна: لا تبدؤوا اليهود والنصارى بالسلام، وإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. Имам Муслима дийца хьадис да ер, Абу ХӀурайрас йоах, رضي الله عنه, пайхамара аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم: ЯхӀудаштеи, насараштеи, христианаштеи, иудейштеи, цу жугташтеи, христианаштеи саламаца дӀадулла ма лелаш аьнна, то есть салам дӀа ма лелаш царна. Первый дӀа ма лелаш царна салам. Шоаш нагахьа санна царна духьал кхете наькъа тӀа, наькъа хьай воагӀаш хьо царна духьал кхете, готта бола наькъа товш велахь из, то есть готта йола оагӀорахьа дӀатоӀавелахь из аьннад. То есть юкъе дани наькъа тӀа хоза хийца, бусалба нах боагӀача оагӀорахьа гӀолла лела бокъо яц царна. Униженно ваха везаш саг ва из, дӀа готта бола наькъа тӀа гӀолла лела везаш ва из. Цудухьа Ӏумара, رضي الله عنه, Ӏумарга каьхат яздаь хиннад. Ӏумарга каьхат яздаь хиннад, Шамера цхьацца городашкара люди Писания болча наха каьхат яздаь хиннад, условеш белгалйоахаш шоашта духьал. То есть шоашта условеш оттаяьй цар, Ӏумарга яздаь, из условеш лелаергья оаха аьнна. Цох хьахов вайна Ӏумар волча заман чухь, сахьабаш болча заман чухь, в общем, уж кераста нах, уж люди Писания бахача хана, шоай моттиг йовзаш, шоай униженный болга хила безарг ховш а, шоай фуд мала да ховш а баьхаб уж. ТӀаккха цо яздаь цхьацца условеш ешаргья вай, белгалйоахаргья вай. Ӏумара оттаяьй царна условеш кхы а. ТӀаккха цо яздаьй, цунга, Ӏумарга яздаьй, رضي الله عنه, насараш хиннабар, христианаш хиннабар Шамера. Цар: بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتاب لعبد الله عمر أمير المؤمنين من نصارى مدينة كذا وكذا. بسم الله الرحمن الرحيم. Ер каьхат да АллахӀа лай Ӏумарга, иман диллача наьха паччахьага, хьал мел хоза язъяьй цар каьхат. Мел с уважением цар отношение Ӏумарца царна, бусалба нахаца царна. ХӀана аьлча, шоай моттиг дӀахайтай царна. Иштта городера, хьанехк, иштта городера христианаша царгара каьхат дера аьнна, дӀахо йоах цар. Шо хьадаьхкача хана тхона тӀехьа, шо хьадаьхкача хана, тхо долча, то есть Шаме хьадаьхка, завоевать яьнна хьадаьхкача хана, оаха шугара безопасность йийхаяр тхоай дегӀамашта, тхоай тӀехьенаи, тхоай потомствои, тхоай рузкъаи, тхоай дина бохкача нахаи. Оаха условеш яьяр шоана тхоашта духьал, то есть оаха шоана условеш белгалъяьхаяр против нас, то есть шоашта духьал, против самих условеш язъяьяр оаха шоана. То есть шоана пайдана йолаш, тхона духьал йолаш условеш я-кх уж. Ограниченеш я-кх уж, оттаеш йола цар шоашта. Мала яр уж? Оаха укх городе, цу города арахьа а кхы монастырь хьалъюгӀаргьяц, керда монастырь хьайигаргьяц, е церковь хьайигаргьяц, е епископ оал цох, кельеш я-кх уж, кельеш йигаргьяц оаха, е монахаш дӀа Ӏибадат деш йола молельнеш я-кх уж, уж йигаргьяц оаха, е йийхар хьатоаергьяц оаха. Е йийха, е бусалба наьха доазона латташ яраш, е уж хьадийнаргьяц оаха, то есть цу чу дӀачувоагӀаш хӀама леладергдац оаха. ТӀаккха бусалба сага любой хан чухь, бийсан дале а, дийнахьа дале а, цу чу хьачувена, дӀа иштта хуле, аравасса бусалба саг хуле, дӀачуваха везаш моттиг еш хуле, дӀачуваха оттаеннаргьяц цун церкве, цхьа бусалба саг юхатохаргвац оаха, ший безам боагӀача хана хьачуваха йиш йолаш ва из. Да, укрыться де аьнна, массехк хул, доагӀа, доагӀа, кхыдар хул, дукха хӀама хул-кх. ТӀаккха дехьа воагӀаш вола сага ниӀ хьашириг оаха, то есть ниӀ йийла хургья, массехк хана просторный хургья, дехьа воагӀаш вола саг проходить йиш йолаш, юкъе гӀолла дани, цхьа никъ готта беш хӀама леладайтаргдац, церковь ма йий аьнна. ТӀаккха моллагӀа бусалба саг, наькъа водаш бусалба саг хуле дехьа воалаш, кхаь дийнахьа хьатӀаийцаргва оаха, цунна яа хӀама юаш а. То есть как хьаьша санна хьатӀаийца, кхаь дийнахьа бусалба саг хьатӀаийцаргва оаха. Тхоай церквашка, тхоай цӀеношка шпион вообще хьатӀавоалавергвац оаха, вообще чукхувларгвац оаха, скрывать вергвац оаха, то есть шпион, кхывола кафираш хьавайта шпион вале, вообще скрывать вергвац оаха тхоай церквашкеи цӀеношкеи. Е бусалба наха тийша болх, цхьа хӀама къайлахь хӀама леладергдац оаха. Е тхоай берашта Къуръан хьехаргдац оаха. Е ширк гучадоаккхаргдац оаха. То есть открыто ширк леладергдац оаха. Е цунна тӀехьа нах призывать бергбац оаха. Е цхьа гаргара саг тхоашта юкъера, тха гаргарча наха юкъера цхьа саг бусалба дина чу хьачуваха безам болаш хуле, из юхатохаргвац оаха хьачуварах. Бусалба нах лоархӀаргба оаха. Царна хьалхавоттаргда тхо, тхоай Ӏохайша дахача меттера уж Ӏоховша боахкаш хуле. Масала, кераста нах Ӏохайша бах, бусалба саг хьатӀавеначул тӀехьагӀа, из Ӏоха безам болаш хуле, хьалгӀайтта цун моттиге Ӏохайташ. Из хӀама леладергда оаха. Царна тарлургдац тхо бусалба наха, хӀана аьлча бусалба наха цар духаргахьа, тӀаювхаш йола имамат чолба яле, царна тӀатуллаш йола хӀамашкахьа, маьчашкахьа, е мос йийкъаргахьа, юкъе дӀа шу баьккха мос, справа, слева Ӏотесса мос йийкъаш хиннай бусалба нах. Цунгахьа, е цар къамаьл дувцаргахьа, е цар куньяш, прозвищеш леларгахьа, тарлургдац тхо царна цу хӀамашкахьа. То есть как бусалба наха зене долаш дац ер, на самом деле, бусалба наха тара ца луш выделяться дар дий, из нийсагӀа да цар, кафираш. ХӀана аьлча, бусалба наха тарбала йиш йолаш ба уж цар ислам хьадийцача. ТӀаккха седло йий, цунна тӀахувш дац тхо, то есть ший полностью кийча говр йий, да, ший тӀом бе йиш йолаш сразу же цхьа иштта кийча ший. Цунна хьатӀахувш дац тхо. Иштта тураш леладе дац тхо, тхоаш санна. Вообще тур леладе дац оаха. ТӀаккха тхоай перстенаш йий, цу тӀа Ӏарбий меттала вырезкаш ергьяц оаха, Ӏарбий меттала язъергьяц оаха. Е къаракъ дохка, спиртной хӀамаш йохкаргьяц оаха. Тхоай духар дий, тхоай духар, шоай христианский духар, из леладе да оаха тхоай миччахьа дале а. Тхоай юкъа ехкаш йола, да, христиан монахаш ехкаш хиннай-кх цхьа муш мо, тӀерг мо хӀама ехкаш хиннай юкъа тӀа, из ехкаргья оаха. Крест гучадоаккхаргдац оаха тхоай церкваш тӀа. То есть церкваш лакхе тӀадоагӀаш крест бӀаргагуш хуле, из бӀаргадайтаргдац оаха. Из бӀаргаго йиш йолаш дац царна, цар оттаяь условеш хиннай уж, Ӏумара подтвердить даь-кх, ӀотӀатеха шийгара. ТӀаккха тхоай крест гучадоаккхаргдац оаха. Е тхоай писанеш йий, тхоай книжкаш, уж гучадоаккхаргдац оаха бусалба наьха наькъаш тӀа, бусалба наьха базарашкахьа, уж дохкаш, хӀамаш леладе дац оаха. Е тхоай колокол тохаргбац оаха, шортига мара, кӀезига дӀахозаргболаш мара чӀоагӀа тохаргбац оаха колокол. Е тхоай оаз айергьяц оаха церквашкахьа, цар пенеш хуле, цар чу йийшаш хӀамаш, дийшаш хӀамаш хул цар, цунгахьа. ТӀаккха иштта цар хьехадаь хӀама да. Саг дӀаволлача хана цар чӀоагӀа цӀогӀа детташ, оаз айеш дӀаволлаш хиннав цар. Из оаз айергьяц оаха тхоай саг дӀаволлача хана. Е саг дӀаволлача хана цӀераш бе ехка, то есть факелаш яле, цхьа любой цхьа светильникаш яле, керосиновый яле, хац сона, цхьа даьттагӀа яле, цхьа хӀамаш хиннай-кх цар, даьттаца йоагаш цхьа цӀераш, хӀамаш бе ехка, шоай саг дӀаволла болхача хана. Е уж гучайоахаргьяц оаха бусалба наьха наькъа тӀа, е цар базарашкахьа. ТӀаккха бусалба наха цхьа тӀанийсве везаш, цхьа никъ дӀахьокха безаш хӀама хуле, из нийсвергва оаха. Царна, цар цӀеношкахьа цар фусамаш йий, цар хьажа гӀерташ, цар фусамашка хьажа гӀерташ, уж мо хӀамаш леладе дац оаха. ТӀаккха каьхат, цхьацца кхы условеш яр цига чу, цхьацца эса хургья вай. Уж условеш, ну, дукха мел йола условеш хӀанз хьоахайир-кх вай. Из каьхат дӀакхаьчача Ӏумарага, رضي الله عنه, Ӏумара сов яьккхар йоах, ӀотӀатехар йоах. «ولا نضرب أحدا من المسلمين». Бусалба наха цхьаннена хӀама тохаргьяц оаха, аьнна, хьатӀаэцаргда цар. «شرطنا لكم ذلك على أنفسنا وأهل ملتنا». Оаха шоана услови оттаю шоана из, аьнна, ала деза цар, цу христианашка йоах цо царна, цар ала дезаш дола, цар ӀотӀаоттаеш йола условеш я ераш. Тхоашта, тхоай цӀа, тха дин леладеш бола христиан мел волча сага а, массанена оаха тхоашта оттаеш йола услови я ер, оаха цхьан бусалба сага хӀама тохаргьяц, аьнна. Оаха цунна тӀехьа безопасность къоабалъяьй. Из хӀама леладергда оаха, из хӀама леладара тхона безопасность хургйолаш къоабалдаьд оаха. Нагахьа санна, йоах тӀаккха Ӏумара, оаха цхьа хӀама нагахьа санна нарушить дой, перечислить мел даьчарех, хьатӀа мел ийца луш хӀаманах цхьа хӀама оаха нарушить дой, тха зимма дӀаяьннай шоана, тха безопасность дӀаяьннай шоана, шоана хьанал да шоана тхона духьала кхычарца шоана хьанал долаш дола хӀама. То есть, да, духьала еш, тӀом беш болаш бий, царца шоана хьанал долаш дола хӀама тхоца хьанал хургда шоана. Цхьа мукъа царех нарушить дой. Иштта условеш оттаяьй, оттаеш хиннай бусалба наха халифаша, сахьабаша, христианашта, иудейшта, жугташта. ТӀаккха тахан бусалба наьха хьал мел ийша да, хьагу-кх вайна уж условеш Ӏойийшачул тӀехьагӀа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.